Alors ici, il faut viser. Je cale avec le pied. Voilà. Encore, il est mal mis là. Ah, là, il est bien mis. Ok. Alors, le souci, c'est ça. Ah, je me suis blessée. Parce que c'est à la hauteur de la main. Quand on passe, alors... ouais, c'est pas le top. Voilà.